kamu raja nami persebamu asa rohani manugudugu hamu langsung songani mah di raja ni hula-hula nami tulang narawak nami raja manuru raja nami asa baik kamu ururammu langsung songani mah di tulang nami raja sinaga raja nami baik kamu ururammu asa mentolah mulu langsung songani mah tuh tulang bola tulang nami raja istaka baik kamu raja nami ururammu langsung songani mah bola raja sinaga kamu raja nami jadi dihijab langsung apa nama tubuh berputar raja Sunamalena sungai Gabumu asal nami pulau yang mengundang para gemanuru para hitato ulah-ulah anak pulang calon. Macalo pasu-pasu pertama saribeo nakin berenami lang dugong nami. Manusia Siya jora di plata baris kena posonay. Ala iba kamang baru. Gade. Rohami di soong bagbuan parbuebir. Dalam nami dan nona pasatu pasu-pasu itu beredo ide berenami soksoni nang tunang baru nami. Molo tu pesonon de dia kaharon nami adong di buana kainatan wain parbuebir. Bacolo pasata, bibeno na sa dyan, wala kami ate. Gabi na dyan namin. Di dalam Roma, bila pasahaton, terbuat virtu, amang guru nabi asabay majo, godang mula-mula yang kia, marmula gabi, marmula waras, baik mami. Mau lihat di mana dia muna permusik nabi dengan di baik kamu godang mula-mula sabay, emang godang sebab dia. Ada nahuran di panglakan nabi, di pakuling nabi asal dulu. Mersombang itu apa tadi aja suap soni negeri nata zolibara. Baik mami. Dati ba niya muna permusik namin nga di may pagkondok sa bay open, di nalapas sa ato perbudir mahami tura niya mga guru namin sa bay ma, godang lihat ya sa lihat kaya lihat horas, bay mama.
sihatao budak tak sipujion. Mulutus soalibe na boleh terbuat kami so berbeda. Dalam kami dapat satu dapat sepatu ya dong tubuhnya tumere kami dua turun kami. So hati kita dua dua kami. Asal sedikit mah coba hulur kasih di rumah. Waktu sosialnya berbeda nak masalah dari Tuhan. Saya Tuhan tadi betul-betul nama boleh pas-pas. Madu nungatuk apar takas uday hami holong ni rohami na itu hami pamoromu dibok kamu do songon haru webir na pasato tuhami pasu-pasu marihite boras haru webir nakin raja namin songon do di hati na dua pada holon asa pirma tombok ki balu-balu pacalon pirma tombok dinano saluna lumobe masuk ke bolon luju-luju badi hami aka pas sabonan Matutu. raja namin takas do hami dalam menguatkan masalah hamba Tuhan takas tu dari hari agak horong ni rohani tunai usia kamu dah horong ni rohani Tuhan agak panggil dia kamu alami raja nabi rohani na rohani nian marsomba tu raja ini ngau Tuhan itu apa lalu jadi raja ini marau putan namion mana seperti apa raja nabi somba nabi marau pur raja ini mana matukan horong mulai tiro terpesan kami lasma inna rohani raja sudah dodi mahani raja nami Jadi. neng rohani masoba pura jadi hulu nabi saluna tulang nabi waktu nami sudah mana umur ayah laki baik damang ma godang na tadi baik ma lagu yang terbaik kami amang bumi raja nami si dodo ni mahami raja nami pasat ayo buat tidur tuang Di roha mula pasahaton dual nagio lain monom lapa sebuah nami. Asa son hata nila dua nang orang nami Tuhan na bermasuk nami. Asa dari mantok na di tanah muna sino siru apa muna orang manang di asal nami. Asa son hata nila dua orang nami. Asa bangun na mahal to mantok na jaga ng European. Oras mantok kami na menjalo na berdagi oras yang kamu berulang marang. Kami raja nami. Wah, ihapon ako na suhod namin, magulan na mahitan. Orga na baru gabi di hita keluarga besar do hamu hulu nami raja nami asa tung di bereng rajai manang bapai manang opungi pangyol husong dia inna rohanani ba jalo hamu ma asa menelser baru mulai di bau nyalaman lanyon songonima raja nami panggilan nami tu hamu salutna raja ni hula nami Sono madoko. pengal orang dulu Asa Roma aminya ngau marmeme yan ako namin bere do guru namin sorry nang na guru namin. Jadi amang baru na di mama ne gabi. Jadi
Pangalaka mamuduan laka tujulo kasarohan.
dua maroh. Grabe Raja Nami. Asa sisi magnasib dan pulang-pulang pengarah. Odik sesadia nabuy terpasang tangis beliau horong ni guna-guna puna. Amat na di Batama anggo nama bumi pas-pas. Mati dulu Raja Nami. Dewa, jika horong ni guna. Ah, jadi ubasan mah. Kaya nga, kuber pabay na mo Raja Nami. Hape, odik susah dia nak kini upah pahami. Malibag gante do ibang Raja eh. Marunong kanya kapag kanya mo. Wala di man niyak tong niya magta martua di kata. Saya na mga uwas do kami magkalo paso-paso siya. Hamu Raja ni hilang dalam sa mga. Hape, roha hamu pasok mo uwas na baga sa roha kami. Jadi doon ng mga Raja Nami. Asa bagot na marhanto man ang nagkarobiyan. Oras mahanyak kapag kaya mo magkalo. So, akan na pinasa. Ito hamu sa mga meme, hamu sa mangalian aka narikat ko ang perkala mo aman tani Batama na magohi pasu-pasu na Madudu. Alam si pulau kami ulas naman ng Diyos pulau. Tinahong ganti o binagpan hadang. Baik sige Diyos madung to hasada.